You are watching Liberty Online TV. This is Liberty Online TV, powered by Orange Sierra Leone. Orange. Tɛm dɛn lɛk dis we pɔlitiks de shep wi fyuchɔ, keria de difayn wi pat dɛn, ɛn di ikɔnɔmi de tɔch ɛvribɔdi in layf. Big thank you to Wan program we de aks di ad kwɛstyɔn dɛn ɛn semweso bring di ansa dɛn klos to yu. Face to Face with the movers and shakers, di vɔys dɛn we mata, di ishu dɛn we kawnt. Wan tɛm pan wik, wan big nem, wan big ishu. One on One on Liberty Online TV. Ɛvri Frayde, 8 to 9 p.m. with Khadija Bangura. One on One, only on Liberty Online TV. I think currently I have a thing for Vicky Rimo. Ɛlo viewers, wi dɔn de bring difrɛn kɔntɛnt dɛn to yu, ɛn wi nɔ de taya fɔ mek di kɔntɛnt dɛn we yu lɛk. Ɛn naw, wi de bring Fun and Shots with Adri. Dis na gem sho usay yu favorit sɛlibriti, soshal midia influencers, studɛnt ɛn ɔda pipul go ple gem dɛn lɛk truth and shots, charades, riddles ɛn ɔda gem dɛn we yusɛf go lan frɔm. Dis kɔntɛnt go kam to yu ɛvri Sɔnde, 9 o'klɔk na nɛt, na ɔl di Liberty Online TV soshal midia platfɔm dɛn. She chose number one. She's always number one. Period. On top. Period. On top. Yeah, man. So nɔ mis awt. Jɔyn wi fɔ laf wit yu favorit sɛlibriti ɛn soshal midia influencers dɛn. Hi, I'm Leo. Want to know more about me? Chat with me on Instagram, Facebook, WhatsApp, Apple Messages, and Google Business Chat. Search for UBA Chat Banking and always look out for the verified tick. Hey, hey, hey! Ɛnjɔy di nyu Kolat bɔndul prays drɔp. Naw yu kin gɛt yu wikli Kolat bɔndul fɔ 60 lions only on Maxit app. Dawnlod di Maxit app naw na Play Store ɔ App Store. Instɔl di app ɛn ɛnta yu Orange nɔmba ɛn paswɔd. Naw fala dɛn simpul stɛp ya. Opin di Maxit app. Nɛks, tap di akawnt. Dɛn silɛkt airtime ɛn bɔndul. Ɛnta di nɔmba we yu wan bay fɔ. Naw, chuz di Kolat bɔndul we yu nid ɛn di wan we go sut yu. Faynali, tayp yu paswɔd. Bam! Ɔltin sɛt. Sɔbskrayb to di Kolat bɔndul tide ɛn ɛnjɔy mɔ brawzin fɔ smɔl kɔpɔ. Orange. Tɛm dɛn lɛk dis we pɔlitiks de shep wi fyuchɔ, keria de difayn wi pat dɛn, ɛn di ikɔnɔmi de tɔch ɛvribɔdi in layf. big thank you to Internal politics. Yeah, wi nɔ alaw mek uniti insay. Wan program we de aks di ad kwɛstyɔn dɛn ɛn semweso bring di ansa dɛn klos to yu, face to face with the movers and shakers, di vɔys dɛn we mata, di ishu dɛn we kawnt. Wan tɛm pan wik, wan big nem, wan big ishu. One on One on Liberty Online TV. Ɛvri Frayde, 8 to 9 p.m. with Khadija Bangura. One on One, only on Liberty Online TV. Wi de luk fɔ di nyuz we de arawnd, log into Liberty TV Online. Positively wi bring di chenj, de gɛt di masses involved. Wi staf dɛn de ɛvriwe, ɛvriwe. We climb the mountain just to get the news. We go down the slums to get the views. Aye, aye. Our voices gone. Aye, aye. Credibility na wi ability. Di nyuz gi yu di views, di tɛm we yu want am. Gɔvmɛnt issues, democracy, na wi na di ansa. Wi uman dɛn, gal pikin dɛn sɛf gɛt di pawa. Yu kin kawnt pan wi, yu kin kawnt pan wi ɛni awa. Wi go gi yu di nyuz, gi yu di views, di tɛm we yu want am. Gɔvmɛnt issues, democracy, na wi na di ansa. Wi uman dɛn, gal pikin dɛn sɛf gɛt di pawa. Yu kin kɔl pan wi, kawnt pan wi ɛni awa. Liberty, we rise, we rise. Like an eagle, we fly. Liberty. Liberty TV de bifo. We climb the mountain just to get the news. Oh. We go down the slums to get the views. Aye, yeah. Voices down. Aye, yeah. Na wi na di vɔys, na wi na di vɔys. Gi yu di nyuz, gi yu di views, di tɛm we yu want am. Gɔvmɛnt issues, democracy, na wi na di ansa. Wi uman dɛn, gal pikin dɛn sɛf gɛt di pawa. Yu kin kawnt pan wi, yu kin kawnt pan wi ɛni awa. Wi go gi yu di nyuz, gi yu di views, di tɛm we yu want am. Gɔvmɛnt issues, democracy, na wi na di ansa. Wi uman dɛn, gal pikin dɛn sɛf gɛt di pawa. Yu kin kɔl pan wi, kawnt pan wi ɛni awa. We speak free and fearless, inclusive journalism. Oh, oh, oh. Speak free and fearless, inclusive journalism. Oh, oh. Good morning, viewers, and welcome to another edition of the Breakfast Show, we de kam to yu layv frɔm Liberty Online TV. Wi de strim na Facebook, YouTube, ɛn ɔlso na wi wɛbsayt, we de powered by Orange Sierra Leone. Wi we de bring dis edishɔn of the Breakfast Show kam to yu dis Tɔsde mɔnin, mi na Khadija Bangura. Ɛn mi na Mabel Kaba. Gud mɔnin. Tide na Tɔsde, di 9th de of October 2025. Insay dis edishɔn of the Breakfast Show tide, wi de kam luk at di warant we di polis bin ishu yɛstade fɔ pɔpyula myuzishan Natasha Beckley, usay di polis se dɛn de fɛn am fɔ ɔfɛns we gɛt fɔ du wit possession of narcotic drugs and also other offences dɛn. Wɛl, aw di polis rich de fɔ ishu dis warant? Wi de kam luk at dat insay dis edishɔn of the Breakfast Show. Wɛl, di fight against Kush ɛn ɔda drɔgs dɛn na wan we di polis bin se dɛn dɔn tek am siriɔs wan. Ɛn ɔlso, wi dɔn de du series of topics dɛn we gɛt fɔ du wit dis patikyula ishu. As yu dɔn de fala, wi dɔn de tɔk to difrɛn pipul dɛn, wi dɔn de tɔk to House of Happiness, we dɛn dɔn de go na difrɛn ples dɛn fɔ bring awt videos ɛn pikchɔ ɔf pipul dɛn we na viktim ɔf kush ɛn ɔda drɔgs dɛn. Wɛl, las wik wi bin tɔk to sɔmbɔdi frɔm di National Drug Law Enforcement Agency, we se dɛn dɔn put in ples difrɛn measures dɛn fɔ ensure se dɛn bigin fɔ institute search warrant fɔ pipul dɛn we polis de gɛt infɔmeshɔn se de into dɛn akt dɛn ya. Wɛl, yɛstade, di polis bin ol a press briefing usay jɔnalist dɛn bin de, usay dɛn tɔk bɔt difrɛn tin dɛn we gɛt fɔ du wit robbery, we gɛt fɔ du wit di kush, ɛn we gɛt fɔ du wit several kraym dɛn. Di polis bin update di general public bɔt difrɛn tin dɛn we dɔn de apin in terms of security. Bɔt wetin bin sɔprayz di pɔblik na usay dɛn se wan popular entertainer we naw dɔn go into pɔlitiks, Natasha Beckley, we bin dɔn host am na so sɔmtɛm las wik, usay i bin declare intention se i want fɔ rɔn fɔ di deputy chairperson fɔ Port Loko District Council. I bin go na Port Loko on the 4th of October, usay i go du in declaration. Gɛt mɛni pipul dɛn we i invayt. Di midia sɛf bin de de, in pipul dɛn bin de de. Bɔt akɔdin to polis, dɛn se frɔm June, dɛn dɔn institute dis sach ɛn dɛn dɔn go na dis os, dɛn dɔn put pipul dɛn de, ɛn dɛn dɔn de tray fɔ gɛt di infɔmeshɔn dɛn rayt. Wɛl, faynali, yɛstade, di polis se dɛn dɔn gɛt di infɔmeshɔn dɛn rayt, ɛn dɛn dɔn put awt a search warrant fɔ Natasha. As ɔlwez, wi tray fɔ rich awt to am, bɔt in fon dɛn, di nɔmba dɛn we wi bin gɛt fɔ am, ɔl bin de ɔf. Wi sɛn am mɛsej, bɔt wi nɔ ebul fɔ gɛt am yet. Bɔt yu go kam yɛri frɔm di Salone polis we put awt dis warrant, we se dɛn want fɔ si dis patikyula individual concerning sɔm drug-related mata dɛn. Wɛl, aw di polis rich yanda, yu go gɛt fɔ no. Ɛn Mabel, bifo wi kam tɔk to di spokesperson fɔ di Salone polis, wi jɔs want fɔ drɔ pipul dɛn maynd dɛn bak se dɛn issues dɛn ya, dɛn nɔ nyu, ɛspɛshali fɔ pipul we dɛn nem dɛn dɔn de kam ɔp se dɛn de into drɔgs. Bɔt di polis fɔ kam awt fɔ put a warrant, dɛn mɔs dɔn gɛt sufficient infɔmeshɔn, rayt? Wɛl, a tink na di rod wi de so fɔ lɛ di polis kam kɔnfam whether or not dis patikyula pɔsin we dɛn se dɛn de fɛn fɔ dis patikyula ɔfɛns. Bikɔs a mɛmba way back, lɛk aw di polis se na early dis ia, dɛn bin du dɛn sach based on intelligence we dɛn bin gɛt. Dɛn go na a patikyula os na Freetown usay, akɔdin to dɛn, dɛn brek in ɔp to da tɛm de we dɛn bin go du di sach. Dɛn kɔl neba dɛn, dɛn nɔ si di pɔsin we bin gɛt di os. Ɛn dɛn tɛm dɛn de, truth be told, Natasha in nem bigin ple related to dis ishu we gɛt fɔ du wit kush. Sɔm bloggers dɛn bigin rɔn wit di nyuz. I bin kam awt egen ɛn dismiss di claims dɛn we dɛn bin de mek at that time. Ɛn di polis dɛn tɛm dɛn nɔ bin tɛl wi natin we gɛt fɔ du wit Natasha. Jɔs yɛstade, wi si dɛn brek di nyuz se dɛn de fɛn am fɔ drugs-related offences. Wɛl, i kam awt yɛstade egen, i dismiss di sem claims dɛn. Akɔdin to am, pipul go dɔn si di vidio, bɔt leta, fɔ di wan dɛn we nɔ si am yet, wi go go fɔ ple di vidio we i rikɔd yɛstade afta we di polis bin issue a warrant fɔ am, usay i de dismiss di sem claims dɛn. I biliv se na bikɔs ɔf in political ambition mek perhaps in opponents dɛn de afta am. Bɔt di lɔ na di lɔ. Lɛk aw pipul kin se, di lɔ go gɛt fɔ pruv whether or not dis patikyula allegations we dɔn de kam agens Natasha na tru ɔ nɔt, bikɔs ivin di tɛm we di polis bin de du di sach, dɛn nɔ bin disclose udat dɛn na di pipul we involve. Bɔt lɛk a se, sɔm bloggers dɛn bin de flay wit in nem among any ɔda nem dɛn we dɛn de flay wit ɔlso, fɔ se dɛn de sɔspɛkt se in an de pan kush biznɛs. Bɔt lɛ wi jɔs si wetin di polis go go fɔ tɛl wi at the end of the day, bikɔs yɛstade sɛf na dɛn briefing we dɛn bin gɛt wit jɔnalist dɛn, dɛn bin sho sɔm ɔf di tin dɛn we dɛn si insay dis patikyula os we dɛn se dɛn bin dɔn de fɛn di owner ɔf dis os. Bɔt ivin neba dɛn at that time nɔ bin ebul fɔ gɛt di infɔmeshɔn we polis bin de fɛn. Bɔt wi de wet fɔ yɛri frɔm di polis. Ɔlrayt, wɛl, wi gɛt di polis naw, ɛn wi gɛt ACP Braimah Kamara, we in na di spokesman fɔ di Salone Police. Yɛstade, as wi dɔn tɛl una, during di press briefing, dɛn bin infɔm di jɛnɛral pɔblik bɔt difrɛn tin dɛn we de apin in terms of security. Dɛn bin ɔlso disple tin dɛn we allegedly dɛn se dɛn kech frɔm a kɔntena we sɔmbɔdi bring kam tru Wataki ɛn dɛn bin want fɔ go wit am na Makeni ɛn ɔda tin dɛn. Dɛn all of a sudden afta dat, di polis bin put a warrant of arrest fɔ wan pɔpyula ɛntatena we naw dɔn go into pɔlitiks, we dɛn de kɔl Natasha Beckley. So ACP Braimah Kamara go klarifay ɔl ɔf di ishu dɛn ya insay dis intavyu we wi de kam gɛt wit am dis mɔnin. Gud mɔnin, ACP, and welcome to the Breakfast Show. Yeah, thank you. Thank you. Ɔlrayt. Na plɛzhɔ fɔ gɛt yu ya dis mɔnin. Firstly, lɛ wi stat fɔ gɛt a background into ɔl di tin dɛn yɛstade. Wi de kam tɔk bɔt Natasha in warant, bɔt lɛ wi stat fɔ luk at sɔm ɔf di tin dɛn we una bin disple yɛstade, we gɛt fɔ du wit daga, we gɛt fɔ du wit ɔda harmful instrumɛnt dɛn we una se una kech na sɔm pipul dɛn an. Wɛl, di prɛs kɔnfrɛns yɛstade onli du a lot of revelation ɔ bring a lot of tin dɛn awt to di pɔblik. Dis wan we de mek rɛfrɛns to na ship, dɛn ship kɔntena to dis kɔntri, ɛn whilst dɛn de sach di kɔntena, dɛn fɛn awt se tri motoka dɛn de insay di kɔntena, bɔt dɛn tri motoka dɛn de, dɛn bin gɛt aytɛm dɛn we gɛt fɔ du wit, lɛk wan we mek rɛfrɛns to, daga, sɔd, nayf, difrɛn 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 categories. Ivin da wan we dɛn butaman de yuz. Da wan de we sɛf, we sɔm man ivin we nɔbɔdi wɔk, we dɛn de se dis, dɛn de yuz am fɔ sef lɔng an ɛn shɔt an. Dɛn ɔl bin de insay de, ɛn dɛn bin de ova 4,000. Bɔt if yu luk na di dɔkyumɛnt we dɛn sɛn kam, reference was not made to dɛn patikyula aytɛm dɛn de. They were not declared. Yu no, so dat na di kɔnsan we mek di wan dɛn we kam fɔ kam klia di kɔntena, we na di consignee wan, we kam fɔ kam klia di kɔntena togɛda wit di pɔsin we de na, we dɛn ɔlso gi di ɔtɔriti fɔ du di jɔb, dɛn bin gɛt fɔ ol dɛn. Because those things, one, it was not fully declared. Not even fully, it was not declared. Se, o, wi de kam wit nayf dɛn, ɔ wi de kam wit dɛn stɔf de, we na dangerous weapon. So wi bin arɛst dɛn ɛn disayd fɔ se, lɛ wi kɔndɔkt investigations, ɔ lɛ wi ditamin wetin na di we fɔwad, ɔ aw kam they were not declared, ɛn dɛn de bring dɛn kayn tin dɛn na di kɔntri we we don't know what is the motive behind this. So da wan de ɔnda investigation. Wi ripɔt bɔt da wan de as well. Wi ɔlso ripɔt bɔt armed robbers we fɔ di pas, fɔ bitwin July ɛn Ɔgɔst, dɛn wan dɛn de, dɛn bin dɔn de tɛrɔrayz sɔm eria na Freetown ɛn Uplyme, yu no. So, bɔt wi nɔ bin no dɛn. Wi nɔ bin no dɛn. Na ɔntil dɛn go sɔmwɛ ɛls, dɛn go du sɔntin. Dɛn tif de, dɛn go wit ams. And then at the end of the day, wi bigin naw fɔ du, a nɔ go ɛksplen di prosɛs aw wi gɛt dɛn, bikɔs da wan de, so mɛni pipul dɛn de lisin. Ɛn wi ebul fɔ du tracing. Jɔs lɛk we wi gɛt dat, we wi gɛt Ebola ɔ Corona, dɛn de du tracing. Whoever yu dɔn tɔch ɔ whoever yu gɛt kɔntakt wit, yu no. So those ones, wi kɔl dɛn leads. Wi fala those leads te wi go ivin go gɛt ɔl ɔf dɛm. Ɛn dɛn kɔnfɛs to ɔl ɔf di ɔda tin dɛn sɛf we wi nɔ ivin put bifo dɛm. Yu no, dɛn tɛl yu se na wi dɔn du dat de, na wi dɔn du da wan de. Ɛn dɛn na dɛn wi fɛn dɛn pistol na dɛn an, cartridges, ɛn dɛn sɔm ɔda housebreaking implement, crowbar, and the rest of it. So da wan de ɔlso wi bin ripɔt am. Bɔt wan additional information we wi bin gi bɔt da wan de na di fakt dat dɛn wan ya, dɛn ɔl, dɛn bin ɛskep frɔm Pademba Road, Novɛmba 26. Dɛn ɔl bin de de, dɛn de on remand, yu no, bikɔs wi du profiling, wi put dɛn, dɛn tek dɛn fingerprints, put dɛn into di sistɛm, ɛn di sistɛm de sho se those ones, dɛn bin dɔn pas tru wi an, wi dɔn chaj dɛn go kɔt, yu no, ɛn dɛn bin de naw, de on remand while di mata de go ɔn, ɛn da November 26 dɛn ɛskep. Ɛn nɔ fɔgɛt se afta November 26, wi put awt notis se ɛnibɔdi we yu no se we yu dɔn ɛskep, wɛda yu si am ɔ as the case may be, we yu go, go voluntarily. Ɛn a lot of pipul dɛn we bin go, we bin kɔmɔt fɔ dɛnsɛf, dɛn go ripɔt dɛnsɛf. Wi no a lot of pipul dɛn we na ivin na stas, dɛn bin ivin kɔmɔt, dɛn go ripɔt dɛnsɛf, yu no, bɔt dɛn wan dɛn nɔ bin ripɔt dɛnsɛf. So apart from the fact se dis tif we dɛn tif, ɛn di tif we dɛn bin dɔn de tif, ɛn dɛn dat go bi an addition to the fact se dɛn ivin ɛskep frɔm lawful custody, yu no. So wi ɔlso mek polis ripɔt ɔn da wan de. Wi ɔlso ripɔt ɔn, initially wi dɔn tɔk bɔt wan incident we apin na Lungi, we wan DN we de wit wi naw, i bin de tray fɔ ɛskep wit sɔm parcels of cocaine. Yu no, i ɔlmos dɔn go, i ɔlmos de go naw. A tink na pan Shimoney, nɔ Shimoney ɔ whatever. Duɔduɔ kɔmɔt de, alala kɔmɔt de, ɛn dɛn ɛvritin kam awt. Ɛn bay di tɛm dɛn de infɔm polis, dɛn tu dɛnsɛf, di wan we bin de na di scanner, di wan we de tek kia ɔf di scanner, dɛn na wataki de, dɛn na ɛpɔt de, dɛn alaw lɛ dɛn ɛskep. Yu no, so dɛn de in hiding naw. Dɛn pipul dɛn de in hiding. Bɔt di wan dɛn we de wit wi, wi disayd fɔ chaj dɛn go kɔt, especially di DN we bin de wit wi. So whilst da wan de de apin, a tink sɔm ɔf di ɔda wan dɛn fil naw se, wɛl, dis kes dɔn dɔn, da kes dɔn go na kɔt. So dɛn kɔmɔt, wi ebul kech dɛn tu. Yɛ, so da wan de, wi ɔlso tɔk bɔt da wan de. Wi tɔk bɔt dis ɔda fala we insɛf wi kech na Fala checkpoint, dɛn tu we dɛnsɛf egen ɔn dis sem drɔg ishu. Ɛn dɛn in di prosɛs, wi tɔk bɔt an operation we wi bin du June 13, we based on intelligence we wi bin risiv se wan os de we dɛn de manufacture ɛn dɛn de prodyus kush bitin Fourah Bay. Ɛn so di polis ɛn ɔda line agencies dɛn bin go into action tru Toku, ɛn dɛn go de, ɛn dɛn go mit ɔl di aytɛm dɛn de, yu no. Naw jɔs chɛk mi rɛkɔd ɛn si di aytɛm dɛn we dɛn mit na da ples de, yu no. Gɛt nayn polythene bags we kɔnten shredded leaves suspected to be marshmallow, we na ingredient we dɛn de yuz fɔ mek kush, fayv 1-gallon containers labeled acetone, na a known chemical precursor, tri gas mask, ɛn fayv ol weighing scales we dɛn biliv se ɔl dɛn de yuz am fɔ mek di drɔg. Ɛn so wi tray fɔ no naw udat gɛt di os. Dɛn abandon di os. Nɔbɔdi nɔ bin de de. Nɔbɔdi nɔ bin de di os. The house was abandoned. So wetin wi du, di os bikɔm a crime scene in the sense that na say we dɛn de manufacture drugs. So wi put polisman dɛn de. Polisman dɛn bin de de fɔ 2 mɔnt. Bɔt wi tray fɔ kip polisman dɛn. Ɛlo? Yɛs. Yɛs, ACP, wi de gɛt yu. Ɛlo? Wi de gɛt yu, ACP. Go ahead. Oke, wi put polisman dɛn de fɔ 2 mɔnt, ɛn dɛn leta ɔn wi mek shɔ se NDLEA officials, dat na National Drug Law Enforcement Agency, dɛn bin de de naw. So basically, fɔ di pas 4 mɔnt, di os na wi ɔkyupay am. Nɔbɔdi nɔ kam ɛn se na in gɛt di os. Wi tray de tray fɔ no udat gɛt di os. Na onli most recently, as recent as recent, if a kin put am dis we, whilst wi stil de kɔndɔkt di investigations fɔ no udat gɛt dis patikyula os, nɔbɔdi nɔ klem am. Wi kam fɛn awt se, a nɔ go sho aw wi fɔ no da wan de. Wi gɛt kam fɛn awt se na di os na di pɔpyula musician we mek rɛfrɛns to, in na Natasha Williams, na in gɛt di os. Beckley ɔ Williams? Beckley, Natasha Beckley, sɔri. Na in gɛt di os. Ɛn so na on that basis. Ɛn di tɛm we polis go sach de, we dɛn fɛn ɔl dɛn tin de, wi kɔl di press conference, we told members of the public se, these are the things we wi dɔn go fɛn na dis adrɛs. Initially, wi de yuz adrɛs as Taylor Street, bɔt kansul tɛl wi naw se da say de, nɔto Taylor Street, na Kambu Street, Kambu Lane. So that one was cleared at some point. So based on further investigation, so wi kam fɛn ɔt se dis recently, wi kam no naw se dis os na Natasha Beckley na in gɛt am. So way yu nɔ bin kam awt ɔl dis tɛm? Way yu nɔ ivin kam klem yu os? Yu no, dis yu os dɔn de, dɛn de prodyus dis tin de. So which means yu aware of am ɛn yu no bɔt am. Bikɔs gɔvmɛnt dɔn go sidɔm na yu os fɔ 4 mɔnt. 4 mɔnt dɛn sidɔm na yu os. Dɛn tray fɔ no udat gɛt dis os. Dɛn sidɔm de. Yu nɔ kam ɛn se na mi os dis o, a bin rɛnt dis pɔsin de, ɔ na mi de. Yu nɔ kam awt. Pas investigations upon investigations upon investigations. Yu kam no se na in gɛt di os. ACP? So, yeah. So dis patikyula os in kwɛstyɔn, yu se di polis, una bin dɔn ensure se bikɔs di tɛm we una go du di sach, una nɔ bin si pɔsin, una deploy una mɛn dɛn de fɔ ova 2 mɔnt. Wetin na bin di status of di os we di mɛn dɛn go de? I bin luk lɛk ples we pipul de dwell in, ɔ na abandoned house sins day one, na jɔs dɛn tin dɛn de de? We una si di kɔndishɔn of di os? Wɛl, mi nɔ gɛt fɔ gi di kɔndishɔn of di os, wɛda di os abandon ɔ di os, pipul dɛn de dwell de. The fact remains we went there and nobody was there and the information was given us. Ɛn di tu we wi de luk fɔ, wi go mit am de. And so we now need fɔ lɛ sɔmbɔdi, os nɔ de tinap bay insɛf. In fact, wetin wi fɔ ɔndastand, da os na bin bɔd os. A min, initially na bin bɔd os. It's like dɛn brok am ɛn dɛn bil da kayn mighty os de. So di os tinap de. So the fact remains, di os nɔ de tinap bay insɛf. Na sɔmbɔdi bil am. So wi onli want fɔ no udat gɛt di os. Bikɔs di pɔsin nɔ de gɛt da os de. Nɔbɔdi nɔ de we, na dɛn tin dɛn nɔ de muv, dɛn nɔ de flay na windo go tinap, go ste insay di os. Pɔsin nɔ tek dɛn go insay de. So na pɔsin tek dɛn go insay de. So if na yu gɛt di os, se na mi gɛt di os. Ɛn na mi put dis pɔsin de, ɔ na mi put da pɔsin de. So na dat mek a de aks for clarity, ACP, di polis dɛn we bin go de, una bin mit ɛnitin lɛk photo frames? Bikɔs if na os we sɔm pipul dɛn de liv, yu go, yu mɔs gɛt evidences fɔ se dis sɔmbɔdi de liv na ya. Una mɔs si pictures ɔ sɔntin we go bi useful to di investigation fɔ lɛ una ebul fɔ track down whosoever de ste na da os. Una nɔ bin si ɛni document ɔ ɛnitin we pɔsin in nem de pan fɔ sho se dis na os we pipul dɛn de liv in? A nɔ go fɔ tɔk ɔ discuss the issue of somebody living there. Udat own the house? This is what we are talking about. Udat own the house? A dɔn tɛl yu se dɛn tin dɛn we a kɔl so, dɛn nɔ flay go insay de. Na pɔsin tek am go de. Ɛn na pɔsin gɛt di os. Ɛn di os gɛt keys fɔ lɛ dɛn opin fɔ go insay. Ɔndastand? So lɛ wi nɔ put attention bɔt udat gɛt di os. The fact remains, wi dɔn du thorough investigation. Wi nɔ nid fɔ kam na pɔblik ɛn kam reveal se na by through di picture frame wi no, ɔ na by through di document wi no, ɔ na by through anda wi go na housing, ɔ na anda wi go fɔ go. Wi dɔn du wi thorough investigations for the past 4 months. Wi dɔn strain, strain, strain. But fair enough, investigations, no matter sometimes how long e tek, yu mɔs ebul fɔ rich at the end point. For as long as yu du am studiously, ɛn studiously, wi dɔn ebul fɔ identify se na in gɛt di os. Lɛ in go deny se nɔto in os naw. Na in gɛt di os, na in os. ACP, yu se lɛ wi. Lɛ in deny se nɔto in os, na in os. Yu no, na in os. Ɔrayt, ACP, yu se lɛ wi fokɔs ɔn udat gɛt di os, ɛn fɔ abawt 4 mɔnt, una dɔn du thorough investigation, ɛn a biliv se if di polis gɛt di bold mind fɔ tek such a step fɔ declare dis pɔsin wanted, una mɔs dɔn gɛt sufficient evidence frɔm una investigation. Fɔ lɛ yu no udat gɛt di os, i gɛt difrɛn stɛp dɛn we una go dɔn tek tru una investigation. Di polis gɛt ɛni conveyance we de pɔynt se na Natasha Beckley gɛt dis os? Khadija, investigations nɔto redio ɛn tɛlivishɔn yu de ɛksplen am. Otherwise, nid nɔ de fɔ di kɔt. This is not a court. This is not a court. Wi dɔn tɛl yu se, yu no, a want mek yu no bɔt drɔgs, na strict liability offence. Na strict liability offence. If wi nɔ fɔ dɔn strain dis tren. In fact, wetin di lɔ se, wetin mek wi de ɔnda te ɔp to, wi de wet nɔmɔ fɔ lɛ wi de de te ɔp to 6 mɔnt. wi nɔ bin ebul fɔ gɛt pɔsin. Os de frɔm wi dɔn siz am bi gɔvmɛnt os. Bɔt luckily enough, wi ebul fɔ no udat gɛt di os. Bikɔs di lɔ, 6 mɔnt wi de de, wi kɔntinyu fɔ de de. Wi fɔ dɔn go na kɔt ɛn go tɛl di kɔt se na os we dɛn de yuz fɔ manufacture drugs and all the rest of it. Wi go tru di lɔ, and then at the end of the day, dɛn gi gɔvmɛnt di os. Mɛmba da tɛm we dɛn gɛt da commission of inquiry, dɛn gɛt tɔk bɔt wan ples na Kono. Nɔbɔdi nɔ ɛva klem am, bɔt at the end of the day, dɛn gi am to di stet. Bikɔs if nɔbɔdi nɔ kam se na yu gɛt am, wɛl, lɔ se aw di os naw fɔ insɛf. So di onus dɔn shift on Natasha Beckley. If na yutin gɛt di os, lɛ i go tɔk as na yutin gɛt di os. I gɛt da onus fɔ pruv. So wi nɔ de kam du di investigation, nɔto redio ɛn tɛlivishɔn wi de kam ɛksplen step by step. Nɔ, bɔt i fɔ bi as wɛl gud, ACP, i fɔ bi as wɛl gud if di polis ebul fɔ tɛl di jɛnɛral pɔblik se, yɛs, wi si a conveyance, wi si land dɔkyumɛnt we de in the name of Natasha Beckley. So why do we have to discuss the evidence on radio or television? Wi dɔn tɛl se na, wɛl, di os dɛn bɔku na dis kɔntri, dɛn se na in gɛt di os. Yu go pruv nɔto yu os. Simple and straightforward. This is the rule of evidence. Lɛ wi kam to the legal point of view now. Di burden dɔn shift. Di burden, maybe I tend to be very legal, bɔt pipul we ɔndastand bɔt legal issues go no wetin a de tɔk. Bɔt di burden dɔn shift to am. This is your house. If it is not your house, go and declare that it is not your house. But the fact of the matter is, eh? The fact of the matter is, dis mata na strict liability offence. Wi dɔn se na Natasha Beckley, na in gɛt di os. Na de wi mit dɛn prɔpati dɛn de for the past 4 months. Wi dɔn de de, wi de tray fɔ gɛt udat gɛt am. Wi dɔn du studious investigations. Wi dɔn rich at that point. So way wi fɔ kam na redio ɛn kam bigin kam ɛksplen aw wi du investigations, aw wi du dat, aw, nɔ, na kɔt. Na kɔt na in gɛt da wan de. If yu kam put it, yu gɛt fɔ go, yu ɛn pɔsin gɛt fɔ go fɛt. Yu tɛl am se na siks man yu de go fɛt wit. Di man de go fɛn 15 pipul dɛn fɔ kam fɛt agens yu. So dɛn 15 de wan agens wan. 12, dɛn di tri go de we na ɛkstra pipul dɛn. So naw, di ɛvidɛns we wi gɛt, na bifo di kɔt wi de kam go. Bifo di kɔt, nɔto redio intavyu wi de kam diskɔs am. So sins yɛstade we una ishu di warant fɔ Natasha Beckley, i bin kam awt, i mek a vidio, ɛn a letɛst post we i du, a jɔs go rid fɔ yu di las paragraf ɛn aks yu kwɛstyɔn following that. I se, "I was not arrested, my house was not searched, I am not on the run, I am a law-abiding citizen and will cooperate with the Sierra Leone police." Frɔm yɛstade we una ishu dis warant, Natasha dɔn rich awt to di polis regarding this issue? A nɔ gɛt ɛni infɔmeshɔn se i dɔn rich awt. A jɔs gɛt diskɔshɔn wit mi bɔsis. Nɔbɔdi nɔ tɛl mi se Natasha dɔn rich awt. A lɛk di las layn we i mek, se i go kɔpret wit di polis. That's fine. Come out, meet the police, and cooperate lɛk aw yu se. Simple and straightforward. Na bikɔs wi nɔ gɛt aksɛs to yu, bikɔs if wi ɔlrɛdi dɔn no frɔm di tɛm immemorial se na yu bin gɛt dis os. Sɔntɛm we wi dɔn de si, we wi dɔn de si, we wi dɔn de si, wi dɔn tɛl yu, wi dɔn izili kɔl yu. Bɔt yu, in fact, nɔbɔdi nɔ nid fɔ go tɛl yu se this is your house. We yu ɔlrɛdi no se na yu os, ɛn yu ɔlrɛdi no se di pipul dɛn go, gɔvmɛnt sɛn ɔfishal dɛn, dɛn sidɔm, dɛn de na da os de. You never said a word about it. Past investigations upon investigations, te fɔ kam fɛn se na yu gɛt di os. Di sɛkɔn to las paragraf de indiket se, "I am home and fine. I have contacted the police and will show up with my lawyers. I own property in Port Loko and not Freetown." Wetin yu go se to dat? That's fine. Se i os na Port Loko, nɔto Freetown. That's fine. Se i de kɔntakt di polis. That's fine. Se i de go to di polis wit di lɔya. That's fine. These are provisions of the law. Are provisions of the law. Section 23, subsection 4 of the Constitution, very clear. Da uman de stil inosɛnt until proven guilty by a competent court of law. That is what the law says. We cannot go against the law. But the fact remains, these are all procedures wi de yuz fɔ gɛt at pɔsin we wi de kɔndɔkt investigations. And this is just one of it we wi dɔn du. So yu kam naw kam klia yu nem. Na in kam klia yu nem. That's very good. Yu kam klia yu nem. But that's the situation. It's one of the processes adopted. Ɛn nɔto processes we illegal. ACP, wan go de wɔnda wɛn ɛgzaktli di polis no se dis patikyula os in kwɛstyɔn na Natasha Beckley we una dɔn diklia wanted na in gɛt am, bikɔs Natasha Beckley on the 4th of October, i bin de na a pɔblik ivɛnt we i ol na Port Loko. Ɛn if polis bin want am dɛn tɛm dɛn de, na bin a ples fɔ lɛ dɛn gɛt am. Natasha Berkeley na an ɛntatena. I de atɛnd sɛvral sho dɛm. I bin de ɔl ova na pɔblik plesis. Wɛn di polis no se na in gɛt dis ples ɛn diklia am wɔntɛd, na jɔs yɛstade? Lɔjik nid fɔ tɛl yu se, if yu se di 4th, i bin de in di opin, dɛn dɛn nɔ arɛst am, dat tɛl yu se dɛn nɔ bin ebul fɔ link am to di os yet. So naw dɛn dɔn link am to di os. Simple and straightforward. Lɛ i jɔs kam awt ɛn se, oke, lɛk yu se, a de kɔpret wit di polis. A de go to di polis, a de kɔl di polis ɛn go wit mi lɔya. These are all, na di simplest of steps fɔ tek. Very simple steps. Ɛn insɛf dɔn nem dɛm. Very simple steps. Way fɔ go sidɔm na da ples ɔnda fɔ 4 mɔnt, yu luk fɔ sɔmbɔdi we gɛt di ples? If yu se di pipul we sidɔm de, we wi put na da ples, yu gɛt fɔ fid dɛm, yu gɛt fɔ tek kia of dɛn wɛlfia. We are also spending money on them. Fɔ kip dɛm na da state, fɔ lɛ yu fɔ gɛt sɔmbɔdi we go kam klem dis os. Whilst wi de kɔntinyu fɔ fɛn awt fɔ wisɛf sɛf. Na dat mek a aks if na yɛstade di polis drɔ di kɔnklushɔn se na Natasha gɛt di os, because she's been out there campaigning ɛn diklia se i want fɔ ol a pozishɔn na Port Loko Distrikt. A nɔ go tɛl yu se na yɛstade ɔ day bifo yɛstade. A nɔ wan lɛ wi juxtapose dis tin wit di layn we yu de tek. Da layn we yu de tek, I mean, to mi, a nɔ fil se na da layn yu sɔpoz fɔ tek. That's not the line fɔ tek. Wi dɔn ebul fɔ aydɛntifay. A dɔn tɛl yu se ɛvidɛns de sho se, ɔ fakt de sho se, wi dɔn de na da ples for the past 4 months. We held a press conference fɔ tɛl di pɔblik se we went to this house, wi go si dɛn tin de, wi put am na pɔblik, bɔt wi go, wi mit the home was deserted. Nobody was there at the time. Bɔt di infɔmeshɔn we di pɔsin gi wi bɔt da ples, se da tin de dɛn mek am de, was very accurate. And we went there and we meet the item there. We call a press conference in June. We let the public know. So na pɔblik, i se na pɔblik infɔmeshɔn. So frɔm da tɛm, wi nɔ ebul fɔ no udat stil gɛt da ples. Wi disayd se wi nɔ go kɔmɔt de. I dɔn bikɔm a crime scene. Wi put tu polisman dɛn de. Wi put dɛn de, taking care of them. Naw wi put NDLEA officials dɛn de bikɔs wi gɛt ɔda wok dɛn fɔ du. Wi put NDLEA officials dɛn de. So if in the process wi ebul kam no se na in gɛt da ples, so di onus dɔn shift to am. Lɛ i go, lɛk aw i de se, in se na Port Loko i nɔ gɛt os, i nɔ gɛt os ɔnda. Lɛ i jɔs sho ɔp wit in lɔya. A min, na dat mek lɔya dɛn de. Sho ɔp wit in lɔya, ɛn lɛ i kam klia da eria. Yɛ, na dat. Mek wi nɔ mek am tu difikɔlt. ACP, di prosɛs we nɔmali una di polis dɛn kin tek bifo una diklia sɔmbɔdi wɔntɛd, na wan we go bi vɛri impɔtant lɛ di pɔblik no, bikɔs sɔm pipul dɛn dɔn de agyu se di polis bin dɔn invayt Natasha fɔ kam na polis, i diklayn di inviteshɔn, i nɔ go, we mek una diklia am wɔntɛd. Di onli pɔsin we go tɔk dis wan, ɛspɛshali na pɔsin we nɔ familia with the processes of investigation. Dis wan we gɛt fɔ du drɔg, yu nɔ de invayt pɔsin. Na strict liability offence. I jɔs lɛk yu de travul go Amɛrika, sɔmbɔdi go gi yu bag we yu nɔ no se na drɔgs de. Yu go na ɔda iapɔt, dɛn go ol yu de, se, "A nɔ bin no se drɔgs de. Dis pɔsin gi mi se fɔ go gi da ɔda pɔsin de." Di lɔ nɔ want fɔ no bɔt dat de. Wetin di lɔ kia bɔt na di fakt dat i de na in possession. Di lɔ se i nɔ sɔpoz fɔ de na in possession at ɔl, at ɔl, at ɔl. Ɛn so, nɔto di pɔsin we ol yu gɛt fɔ go pruv naw se na yu bi dis, yu bi dat, ɔ na da ɔda pɔsin gi yu. Na yu fɔ go pruv se yu are innocent. So dɛn nɔ de invayt pɔsin pan drɔgs. No invitation. Yɛ, dɛn nɔ invayt pɔsin pan drɔgs. Na dat di lɔ se ɔ na una procedure? Na dat di lɔ se. A de tɔk am opin naw. Sɔmbɔdi we dɔn de na polis fɔ lɔng, we dɔn bi an investigator, dɔn bi a prosecutor, ɛn we go sun bi a lɔya. A de tɛl yu se na dat di lɔ se. Bɔt yɛstade, as soon as una diklɛr am wanted, a nɔ no if yu go dɔn si di vidio we Natasha mek tru in ɔfishal Facebook handles. I se in de na in os as of da moment de. I nɔ go no say, i nɔ de in hiding. Di polis bin ebul fɔ yuz da vidio de fɔ go na in os? Wi nɔ de kam na social media ɛn kam tɛl pipul aw wi de du jɔb. Otherwise, wi nɔ go ɛva ebul kech ɛni pɔsin we de involve pan criminality. Una lɛf nɔmɔ wetin wi de du, una lɛf nɔmɔ lɛ wi du am. Yɛ, bɔt wi nɔ go kam tɛl yu se wi dɔn yuz in vidio fɔ lɛ wi go access am. Wi dɔn diklɛr am wanted. Yɛ, wi dɔn diklɛr am wanted. I naw gɛt di onus fɔ se, "Oh, me, I'm declared wanted for something I'm innocent of. I have my lawyer, so we are coming to the police," lɛk a dɔn se initially. So wi ɔl de wet fɔ lɛ i kam to di polis. If i nɔ kam, wi dɔn diklɛr am wanted. We wi si am, wi go ol am. Yu repeatedly dɔn se una dɔn diklɛr Natasha wanted ɛn di onus de ɔn am naw fɔ go na di polis ɛn klia in nem wɛda na in gɛt dis os ɔ nɔt. Bɔt ɔlso, una we de assert ɔlso gɛt di onus fɔ pruv wɛda ɔ nɔt dis pɔsin we una de allege se una de fɛn am fɔ certain offences, una gɛt di ɛvidɛns dɛn we go rili sho se na Natasha gɛt di os, bikɔs earlier wi bin dɔn de aks fɔ lɛ yu jɔs clarify to di pɔblik se, yɛs, wi gɛt dɔkyumɛnt dɛn we ritin fɔ se na Natasha gɛt dis os, ɔ na rɛnt Natasha rɛnt dis os to pɔsin. Na so so ɛn so pɔsin bin dɔn de liv na dis os. Ɔl ɔf dɛn tin dɛn de de ɔn di polis egen fɔ pruv to di pɔblik se, yɛs, una du una investigation wɛl, una du una due diligence, ɛn dis na wetin una fɛn ɔt. A dɔn mek am klia. A se di radio station ɔ di television station nɔto a courtroom. We don come and lay our evidence bare to the public. Why do we have to go to court? Wetin yu de go du egen? Yu de go fɛt sɔmbɔdi, yu ɔlrɛdi dɔn put yu evidence we yu gɛt na di pɔblik, ɛn di pɔblik gɛt fɔ kawnta am. So wi dɔn du ɛn tɛl di pɔblik se na dis na di situation. Yɛ, na strict liability offence. Ɛn sɔmtɛm a de fɛn am difficult fɔ, lɛk, ɛksplen lɛk we probably wi ɔl go ɔndastand am. Yɛ, dat de go bi nays, ACP, if yu brek am dɔŋ a bit. Wetin basically i de tray fɔ se, yu no, yu tɔk bɔt he who alleges must prove, ɛn dat i tray fɔ tɔk bɔt. So we yu mek an allegation against somebody, yu gɛt di onus fɔ pruv dat allegation. Dat is a basis we yu le. We dɛn se strict liability offence, wetin dɛn tɛl yu se yu du am? Lɛk drɔgs, dɛn fɛn am na yu possession. Mi we fɛn am na yu possession, a nɔ gɛt natin fɔ pruv egen. Na yu fɔ pruv naw se, prove otherwise. For as long as a dɔn fɛn am na yu possession, fɛn am na yu possession, wɛda na yu os naw, na yu motoka naw, na yu pɔsin o. Ɔndastand? Di onus dɔn, di responsibility fɔ pruv se dis tin nɔto drɔg, ɔ dis tin na dis ɔ na dat de, i nɔ de wit yu. Na yu yon biznɛs dat wan de naw. Na yu naw. As far as wi kɔnsan, for the fact that i de na yu possession, wɛda na yu pɔkit, wɛda na yu motoka, wɛda na ɛnitin we bilɔng to yu, we na yu prɔpati, da responsibility dɔn to yu fɔ pruv otherwise. Bɔt wi, wetin wi dɔn du, wi dɔn fɛn am na yu possession. So if yu nɔ ebul fɔ pruv ɛnitin otherwise, wi go pul yu kɔmɔt pan di kes, yu de insay, yu fasin. So wetin na strict liability. Yɛ, strict liability. So we una dɔn issue fɔ Natasha, wetin nɛks? Bikɔs wi dɔn de si, nɔto di fɔs tɛm dis we una de issue warrant fɔ pɔsin. A go gi yu di kes ɔf LAC, fɔ ɛgzampul. Una bin ɔlso dɔn issue a warrant, bɔt ɔp til naw, una nɔ ebul fɔ bring am kam na di kɔntri. Fɔ Natasha in yon kes, wetin nɛks afta di warrant we una dɔn issue fɔ am? A nɔ de go into drawing ropes here and there. Wi dɔn issue warrant fɔ Natasha. We wi access am, wi de bring am kam bifo di kɔt. Ɛnibɔdi we dɛn issue warrant fɔ, ɛnibɔdi we dɛn issue warrant fɔ, gɛt dis wan at the back of mind. We dɛn access am, dɛn de process am fɔ kɔt. Yɛ? So, ɛn Natasha, wi si am, ɔ i kam to di polis, lɛk aw yu se, i kam klia in nem ɔ kam tray fɔ ɛksplen. If it is satisfactory, Di polis go luk at am. But the fact of the matter is, wi gɛt wetin wi gɛt we mek wi rich to dis pɔynt. Di polis strongly biliv in wetin una gɛt, as yu jɔs state, we go bi inɔf, we Natasha, if yu want fɔ prɛs charges against di polis fɔ maybe defamation, put am on a wanted list, una go ebul fɔ stand? Una lɛf wi ɛn di kɔt. Wi ɛn di kɔt go disayd da wan de. Na di kɔt go disayd. Nɔto redio steshɔn go disayd am. Na kɔt. Wi tek am go lɛ kɔt go tɛst the veracity of wi evidence or aw strɔng wi evidence bi. So that one is not going to be determined by a journalist, neither a policeman himself. I dɔn te we yu de na dis pozishɔn, ɛn i dɔn te we yu de interact wit wi na di midia, especially on cases dɛn we gɛt lots of controversy. Di kes we Mabel jɔs mɛnshɔn ɔf, na wan egen we yu bin de at the center giving out information to the public from the police angle. Bɔt Natasha in yon, frɔm yɛstade we i kam awt na di pɔblik, ACP, if yu dɔn de fala di conversation, a lot of pipul dɔn de kwɛstyɔn una di polis fɔ lɛ una tek dis stɛp, se wi want dis pɔsin as wanted, if una gɛt inɔf evidence. Fɔ ɛgzampul, una dɔn de na dis os sins June. Yu se una deploy una ɔfisas dɛn de, dɛn de man dis os. Bɔt if sɔmbɔdi dɔn liv na dis os, di fɔs de we una go, una go dɔn si trace ɔf pipul dɛn we de liv na dis os, ACP. A nɔ no wich ansa yu de luk fɔ. So we dɔn deal wit lɔng sins. So I'm not going back to them. A de travul dis mɔnin, so yu kept me for long and I have to travel. Di kɔt se a go grant di intavyu, bɔt we are still rigmaroling around the same issues. No, we are not. We are not. Still rigmaroling. I'm an educated man like your very self, so I know what I'm saying. We are still rigmaroling around the same issues, and I've provided answers for them. So why do we keep rigmaroling the same issues? Natasha also. A dɔn provayd answers, straightforward answers. I've provided straightforward answers to the point a dɔn ivin go fɔ du tin dɛn we a nɔ gɛt brif fɔ. Brief in the sense, you didn't pay me fɔ lɛ a ɛksplen bɔt legal issues. That's not my job. Pɔsin wan tek mi fɔ du lɛ a wok, that is a different thing. A ivin go to di extent fɔ ivin go provayd brif ɔn da wan de. So wetin egen, Khadija ɛn Mabel? According to Natasha, ACP. Lɛ wi alaw di kɔt naw. Lɛ wi alaw di kɔt. Lɛ wi nɔ diskɔs evidence na redio. Na dat de wi ɔlwez de fel fɔ ɔndastand. Yu don't discuss evidence na redio. ACP. Ɛnitin we yu de diskɔs na redio. Yɛ. Yɛ. According to Natasha, in vidio we i mek ɛn di raytɔp dɛn we i dɔn du sins una diklia am wanted, i biliv se na bikɔs ɔf in political ambition mek dis kes dɔn kam ɔpɔn am. Wetin yu go se from the side of the police? Wi na criminal investigations wi gɛt na wi an, ɛn wi criminal investigations nɔ gɛt politics. Aside Natasha, sɔmbɔdi ɛls egen bin de we di polis put awt a vidio ɛn in pikchɔs we una se una arɛst na Bo, we insɛf in nem vɛri pɔpyula na Bo, we i kam pan drɔgs ɛn ɔda drɔgs-related substance dɛn. Wetin? Yɛs, wi disple am. Wi disple am. In fact, in bin de na di press conference. Wi kɛr most ɔf di pipul dɛn we wi kɛr kam to press conference. Dɛn most ɔf dɛn we wi kech fɔ drɔgs biznɛs ɔ arms. We took them to the press conference and we showed members of the press. We showed members of the press the items dɛn we wi de prizɛnt. So nɔto lɛk wi ayd, wi bin de de, wi kin kam bifo di prɛs, lɛ di prɛs si am. If Natasha de lisin dis mɔnin, ACP, wetin yu wan tɛl am? A go advays am se naw dat polis dɔn diklia am wanted, ɛn di stɛp dɛn we i dɔn bigin fɔ tek, to mi, dɛn apia, di stɛp dɛn we i want fɔ tek, wɛl, a nɔ se i dɔn bigin fɔ tek. Maybe a nɔ no if i dɔn tek dɛm. I have to be very careful. Yɛs, i se i dɔn kɔl. I se, "I have called the police." Fayn. Those steps we i de klem, so let me put am that way. Those steps we i de klem se i wan tek ɔ i dɔn tek, a tink if i fala dɛn, da rut de, i go fayn. Kɔl di polis, go mit wit di polis, go de wit yu lɔya ɛn go klia yu nem. Na dat a go advays am. I kɔntinyu. Social media biznɛs. I vɛri aktiv. ACP, Natasha vɛri aktiv tru in Facebook pej dɛm, de mek vidio, de post frɔm wan minit to anɔda. Di polis ebul fɔ yuz in lokeshɔn fɔ gɛt old ɔf am naw dat una dɔn diklia am wanted? Should I discuss that on live radio? If na yu na di polis, yu go diskɔs am on live radio? Tɛl mi, ba. If yu na di polis, na mi na di jɔnalist de aks yu kwɛstyɔn. Yu go ansa da kwɛstyɔn, yu ansa am directly, lɛk aw yu wan lɛk am. These are evidential issues. We don't discuss them on radio. I've said this times without number, over and over again. Ɛn a dɔn ɔlwez se, mi na wan pɔsin we a so consistent in what I say. You don't get me, you don't move me around or turn me around. We a dɔn tɛl yu sɔntin straightforwardly, jɔs aksɛpt am. There is not a way aw yu go skew am, we go mek yu gɛt a difrɛn ansa. Di sem ansa we a gi yu, a go stil gi yu, ɛn a go kɔntinyu fɔ gi yu. Bikɔs a no wetin a de du. And the fact of the matter is, evidential issues, you don't discuss them on radio. If ɛni polisman we na spokesperson for an institution, i kam na redio ɔ mebi i go na press conference, bigin diskɔs evidence, da polisman, i gɛt F, we na fault, na so wi kɔl am. Evidence, nɔto na de dɛn de diskɔs am, na kɔt. You don put your cards, all your cards on the table. Wetin yu go du na kɔt naw? Yu dɔn diskɔs ɔl yu evidence, dɛn wetin yu go du na kɔt? Ɛn ivin do we naw di nyu Criminal Procedure Act de tɛl yu bɔt, yu dɔn du trial by ambush, wi go provayd, wi rɛdi fɔ as lɔng as di mata de go kɔt, wi go gɛt fɔ du a photocopy of ɔl wetin wi gɛt. Ɔndastand? Whatever evidence yu gɛt, wi provayd am to the defense if we are going to court. So that's the situation. Bɔt a nɔ de diskɔs evidence na redio ɔ tɛlivishɔn. Da wan de improper and it's somehow unethical on one side and unprofessional as well. Bifo yu lɛf wi, ACP, wit di kayn ams dɛn we una disple, di pɔblik si pipul dɛn de ship tawzin ɔf nɛf dɛn, daga ɛn ɔda tin dɛn kam na di kɔntri. Wetin yu go se to di jɛnɛral pɔblik fɔ ale di fia, bikɔs una se una de fɔ protɛkt lives and property? Salon pipul dɛn sef? A want fɔ tɛl di pɔblik se wi go kɔntinyu fɔ put wi layf on the line because we are paid for what we are doing. A de tɛl pipul, plɛnti pipul dɛn na polis we if dɛn bin want fɔ bi jɔnalist, dɛn go bi jɔnalist. If na lɔya dɛn want bi, dɛn go bi lɔya. If na ɛni ɔda wok dɛn want fɔ du, dɛn go du ɛni ɔda wok. Dɛn gɛt di kwalifikeshɔn, requisite qualification. Sɔntɛm pas sɔm pipul dɛnsɛf we probably go de na sɔm ɔf dɛn say dɛn de. Bɔt dɛn chuz fɔ bi polisman. So which means yu gɛt a lot of sacrifice fɔ mek, and we are all making those sacrifices. Whilst pipul dɛn de slip, wi de out there de ɔnt pipul dɛn we de distɔb ɔda pipul dɛn slip, we de distɔb ɔda pipul dɛn we dɔn tray fɔ acquire property over a period of time. So we are willing, we are ready, we are able, and we are prepared, kɔm ren, kɔm shayn, fɔ mek shɔ se wi kɔntinyu fɔ mek di pipul dɛn sef. Ɛn if for whatever reasons sɔmbɔdi fil to se i go kɔntinyu fɔ beat the time of the police, i go kɔntinyu fɔ muv arawnd ɛn fɔ kam kriet prɔblɛm fɔ pɔsin, i go rɔn out of luck. I go rɔn out of luck. So wi de kɔntinyu fɔ aks members of the public. Di polis nɔ de sɔksid na in jɔb without the public, honestly. Sometimes, yes, by we overt or by we covert investigations, we can succeed on our own. But some other times, you need somebody because, say for example, dɛn nɛf dɛn de, dɛn tin dɛn we dɛn lod, we dɛn kɛri, wi disple dɛn. Di say we dɛn lod am, pɔsin mɔs de de we go mɔs bi a Sierra Leonean. Ɛn we una disple dɛn luk scary, we mek a aks yu about the safety of the ordinary citizen dɛn, sɔmbɔdi we nɔ go gɛt di mɔni fɔ tek a personal bodyguard or even a security company fɔ sikyɔ am. But you are secured. You don't have one. Yu na redio steshɔn dis mɔnin. And you've been there yesterday, the day before yesterday, and throughout this year. Yu nɔ gɛt ɛnibɔdi we asayn to yu. So wi de provayd jɛnɛral sikyɔriti fɔ ɛvri ɔda pɔsin. Bɔt sɔmtɛm pipul dɛn go want fɔ go se, "Wɛl, oke, I need additional security on my own, on a personal note." Da skim de, yu go kɔl am the revenue generation scheme. And that one is provided for by law, which you pay for. Yu no, da wan we rid lɔ, we rid lɔ go tɛl yu, kɔntrakt lɔ go tɛl yu se these are things we yu de pe fɔ. Yu ɔndastand? So if yu want dat pasɔnal wan, oke, yu kam to di polis, dɛn will provide dat wan if di nid de. If di nid de. But the fact of the matter is, wi de provide jɛnɛral sikyɔriti we de mek di kɔntri pisful. Yu no, ɔl wetin wi prizɛnt so yɛstade na dat prɛs kɔnfrɛns. If di polis nɔ de awek, di polis nɔ de pe atɛnshɔn to dɛn jɔb, ɔl dis wan nɔ go apin. Yu de imajin sɔmbɔdi dɔn go tif sɔmbɔdi, di pɔs we dɛn tif na Stafford Castle. Ɔndastand? Dɛn tif am. Ɛn dɛn tin dɛn we dɛn tif am so, na in wi fɔ tres. Lɛk a se, a nɔ want fɔ go aw wi tres dɛn. Bikɔs ivin yɛstade at the press conference, we were very careful nɔ fɔ lɛt awt so mɔch. Jɔs lɛk aw una de fos mi fɔ lɛt awt so mɔch, bɔt a nɔ de gri fɔ lɛt awt bikɔs a nɔ go lɛt awt. It's like misɛf de faya misɛf na mi fut. Ɛvidɛns we wi fɔ mek yus ɔf aftawɔd, ɔ we wi fɔ kɔntinyu fɔ pɔshu. A dɔn kam na redio, a dɔn kam tɔk ɛvritin. Then what are we doing now? Wat investigation wi de du? So if wi jɔs klos di polis steshɔn, dɛn wi ɔl go na os go slip. Bɔt a want fɔ ashɔ members of the public se wi go kɔntinyu fɔ wok 24 hours round the clock fɔ mek shɔ se wi provide di sefti ɛn sikyɔriti we di pipul dɛn nid na dis kɔntri. Na dat dɛn de pe wi fɔ. If a want fɔ go bi lɔya, a go lɛf polis, a se a go pan lɔya biznɛs. I'm qualified. If a want bi jɔnalist, a go lɛf ɛn go pan jɔnalist biznɛs. I'm qualified. If a want bi ticha, a go lɛf am, a go pan ticha biznɛs. I'm qualified. I have qualifications in all those areas. Bɔt a se na polis a de sav. So we are all ready to serve the police. And we will serve the police te to di tɛm we wi yon tɛm go dɔn. Ɔda pipul dɛn kam, dɛn kam du di wok. Dis wok nɔ de dɔn o. Polis wok nɔ de dɔn. Ɔda pipul dɛn nɔ de du am bifo. Wi kam, wi kam du am, wi go lɛf go, ɔda pipul de kam. Dat mek dɛn de du rikrutmɛnt year in, year out. So dat wayl ɔda pipul dɛn de fez awt, nachurali, ɔda pipul dɛn de kam fɔ du di jɔb. Ɔldo yu se una de on top of una jɔb, bɔt di ishu ɔf am rɔbri dɔn bikɔm alamin. Na Kenema, a fada lɔs in layf. Usay yu bɔs, di IGP sɛf, bin go fɔ go simpatayz wit di Katolik dɛn na da patikyula pat de. Is the IGP worried about the level of am rɔbri, ɛn dɛn am rɔba dɛn ya ɔl we una de arɛst, dɛn gɛt gɔn dɛn ɛn ɔda denjrɔs aytɛms, ACP? A want fɔ ashɔ yu se wi de kɔntinyu fɔ go afta ɛvribɔdi we chuz fɔ se in yon we fɔ bɛtɛ insɛf na fɔ tif, ɔ na fɔ ol gɔn ɔ ol ɛni kayn wɛpɔn fɔ go tif. Wi go kɔntinyu fɔ pɔshu dɛn. A tink wi dɔn gɛt anɔda prɛs kɔnfrɛns we, yɛs, da wan de, da insidɛnt na Kenema apin. Bɔt ivin afta da wan de, ɔl di stɛp we wi tek ɛn wetin wi du ɛn di sɔksɛs dɛn, wi kam bak ɛn tɛl members of the public. So, as sɔmbɔdi we de na di say ɔf sikyɔriti, wi ɔlwez want fɔ si very peaceful situation. And this is what we are working towards, and we will continue to work towards having a very peaceful society. Those things will happen here and there. We will do everything. If you look at the function of the police, wan say we vɛri klia. Se the work of the police na fɔ privɛnt ɛn ditɛkt kraym. Crime prevention and crime detection. Sɔmtɛm i de ɔnda di reda, sɔntin de apin we wi nɔ ebul fɔ privɛnt am fɔ lɛ apin. Bɔt we i apin, wi naw gɛt di onɔs fɔ mek shɔ se wi ebul fɔ unearth aw i apin, way mek i apin, udat invɔlv, and so on and so forth. That is the detection aspect of it. Wi tray fɔ du di ditɛkshɔn aspɛkt fɔ no aw i apin. So just be rest assured that we will continue fɔ du di jɔb. It's a difficult job. Nobody nɔ ayd am gi yu. Ɛnibɔdi tɛl yu se polis wok na sɔft jɔb, tɛl yu lay. Bikɔs wayl sɔm pipul de wok fɔ 8 hours, sɔmtɛm yu wok fɔ ɔlmos 16 hours. Ɔ sɔmtɛm yu kam to wok, yu nɔ ivin go bak. Ɛn yu se yu gɛt to stand fast. Ɔl da wan yu de du am bikɔs yu want fɔ provayd sikyɔriti for the people of this country. And we will continue fɔ provayd that security. Ɔrayt, tɛnk yu, ACP, we yu mek tɛm fɔ ɔpdet di jɛnɛral pɔblik dis mɔnin bɔt difrɛn tin dɛn we gɛt fɔ du wit kraym ɛn ɔda drɔg-rileted ishu dɛn, ɛn sɛf Natasha Beckley, we una dɔn diklia wantɛd. Wi go kɔntinyu fɔ rich awt to yu jɔs in kes nyu divɛlɔpmɛnt apin ɛn yu want fɔ ɔpdet di jɛnɛral pɔblik. You're most welcome. Ɔrayt. Wɛl, dat na ACP Braima Kamara, in na di ed ɔf polis midia. Una dɔn yɛri frɔm am. Wɛl, wi go luk at anɔda aspɛkt ɔf dis patikyula ishu we wi de luk at dis mɔnin. Wi go tray fɔ gɛt di National Drug Law Enforcement Agency. As una yɛri frɔm ACP Braima, na dɛn ɔl bin wok togɛda fɔ ɛnshɔ se dɛn gad dis os fɔ abawt 4 mɔnt bifo dɛn kam to di kɔnklushɔn se Na di pɔpyula ɛntatena Natasha Beckley, na in gɛt dis os. Bɔt akɔdin to Natasha, i se i nɔ gɛt no prɔpati na Freetown. Ɛn as ɔf yɛstade, we di polis bin diklia am wanted ɛn rumɔ bin de go awt se i de ɔn di rɔn, i se i bin de na in os. I bin ishu awt a vidio usay i tɔk se in biliv se na in ɔponɛnt dɛn, na dɛn de agens am. Wɛl, bifo wi kam tɔk to sɔmbɔdi ɛls egen ɔn dis patikyula mata, in kes yu nɔ dɔn si dis vidio, lɛ wi jɔs wach dis vidio kwikli. Wi go kam bak. Mi fambul dɛm, a du o, dis na Natasha Beckley, ɛn a de na Freetown. Tide na Wednesday, the 8th of October. A de na mi os. A de Freetown. A de na mi os. I am not on the run. Bɔt a wan tɛl una wetin apin ɔn Satide. Satide, a bi di fɔs uman we diklia fɔ di pozishɔn fɔ dɛpyuti chiamanship, di fɔs uman we se a want fɔ bi in a part of decision making we kam to political party. So my opponents are jittery. Dɛn go kɔl aydul pipul dɛn we nɔ gɛt natin fɔ du fɔ mek dɛn se a de ɔn di rɔn. A wek dis mɔnin, mi fon dɔn friz. I'm a very popular woman. Over 1,000 calls, naw mi fon nɔ de wok egen. I'm okay, guys, don't worry about me. Bɔt wetin dɛn man dɛn ya so nɔ ɔndastand se na ɛntaten a ɛnta pɔlitiks. I'm used to this. Yu tink se na tide dɛn bigin fɔ kɔs mi na midia? But let me now tell you guys what you're doing. You're tarnishing the image of a young, promising woman. Do you know how many banks, how many institutions that I work with that support me? Do you know that such allegations, I can go to the airport and then they can interrogate me because they think se I'm actually dealing or selling drugs? A de win dis ilɛkshɔn. A de win dis ilɛkshɔn, and my opponents are the ones doing this. I am home. I'm about to go out this evening. Bɔt wetin ɔlso dis dɔn du, una mek shɔ se if ɛnitin apin to mi, una no udat dɛn du am. Na mi ɔponɛnt dɛn du am. Naw yu gɛt fɔ kam fɛn we fɔ put CCTV bikɔs dɛn go fɛn pɔsin we aydul we go kam trowe drɔgs na mi kɔmpawnd. Ɛnibɔdi we de kam ya so, a dɔn kɔl mi lɔya dɛn. Way una wikɛd so? Na pozishɔn nɔmɔ a se a want. If a win, a win. If a nɔ win, a nɔ win. Way una fɔ tanish mi imej? A nɔ de bak dɔŋ. Na dat de mek a diklia fɔ mek una no se a de rɔn fɔ dis pozishɔn. Tink se a de fred? A nɔ de kɔl no. Think really I have a thing for Vicky Remo. Hello viewers, wi dɔn de bring difrɛn kɔntɛnt dɛn to yu, ɛn wi nɔ de taya fɔ mek di kɔntɛnt dɛn we yu lɛk. Ɛn naw, wi de bring Fun and Shots with Adri. Dis na gem sho usay yu favorit sɛlibriti, soshal midia influɛnsas, studɛnt ɛn ɔda pipul go ple gem dɛn lɛk truth and shots, charades, riddles ɛn ɔda gem dɛn we yusɛf go lan frɔm. Dis kɔntɛnt go kam to yu ɛvri Sɔnde, 9 o'klɔk na nɛt, na ɔl di Liberty Online TV soshal midia platfɔm dɛn. She chose number one. She's always number one. Period. On top. Period. On top. Yeah, man. So nɔ mis awt. Jɔyn wi fɔ laf wit yu favorit sɛlibriti ɛn soshal midia influɛnsas dɛn. All right, welcome back. Dis na di Breakfast Show we yu de wach dis mɔnin, ɛn as wi tɛl una, wi de luk at di warrant of arrest we polis dɔn ishu fɔ a pɔpyula ɛntatena we na Natasha Beckley, we akɔdin to polis, dɛn si wan os we de na Campbell Lane, we dɛn biliv se na Natasha Beckley in os, ɛn akɔdin to dɛn, dis os, dɛn bin fɛn sɔbstans dɛn we dɛn de yuz fɔ mek drɔgs ɛn ɔda tin dɛn. Wɛl, wi dɔn tɔk to di polis. Sɔmbɔdi we in vɔys dɔn lawd ova di yias ɔn ishu dɛn we gɛt fɔ du wit advocacy fɔ drɔgs ɛn ɔda tin dɛn, na Sidiki Kamara, we na di CEO and founder fɔ House of Happiness. Gud mɔnin, Sidiki. Good morning for having me in Liberty. Ɔrayt. Naw wi dɔn si usay di polis se dɛn dɔn de fɔ 4 mɔnt na a patikyula os we dɛn biliv se na di pɔpyula ɛntatena Natasha Beckley na in gɛt dis os. Yu na wan pɔsin we dɔn de advoket fɔ lɛ polis put robust actions ɛn measures dɛn fɔ curb pipul dɛn we de bring dis patikyula drɔg na di kɔntri, kush, we yu biliv se de west di layf ɔf yɔŋ pipul dɛn we yu dɔn de sɔpɔt. Firstly, dis move of di polis, yu tink se i go curb dis patikyula akshɔn? Wɛl, Khadija, thank you for that question. A biliv se di polis dɛn mek a wrong move. Sɔmtɛm di pipul dɛn we wi ɛkspɛkt di polis dɛn fɔ go afta, nɔ de go afta di pipul dɛn. A biliv se dɛn fɔ dɔn mek shɔ bifo dɛn put a proper warrant on dis yɔŋ ledi in ed, dɛn fɔ dɔn mek shɔ se dɛn gɛt di fakt. Bɔt wi nɔ no wetin dɛn gɛt bikɔs wi de ɔndastand se Miss Natasha nɔ liv na di os we dɛn go fɔ go arɛst am, we dɛn go put warrant, bikɔs di os na maybe unfinished os. So, yu no, sɔmtɛm, Khadija, yu de si, lɛk, sɔmtɛm a kin se, lɛk, wetin a si na Sierra Leone, it's mind-blowing. I can't say that because of mi layf ɛn mi famili dɛn layf. A nɔ wan put mi famili dɛn layf at risk. Bikɔs wetin mi si na wi kɔntri, Mama Sierra Leone, Khadija, di polis nid fɔ du a prɔpa, prɔpa wok. Bikɔs if i nɔto dan de, wi abawt fɔ lus a generation upon generation na da kɔntri. Di pipul dɛn we dɛn fɔ go afta, nɔ de go afta. Bikɔs a biliv se sɔmtɛm dɛn de go afta di rɔng pipul dɛn. Maybe i might, bikɔs a nɔ de tray fɔ sɔpɔt Natasha ɔ bak am bikɔs a nɔ sabi am tide, a nɔ sabi am tumara. Bikɔs luk di likes of Alonzo. Bɔt dɛn fɔ dɔn mek shɔ bifo dɛn put a polis warrant, bifo dɛn put se dis pɔsin is wanted for drugs, because that's the hardest thing right now in Sierra Leone, fɔ lɛ dɛn akyuz sɔmbɔdi of kush. Dɛn dis tin apin. Dɛn put a warrant on dis ledi. If dɛn fɛn ɔt se na false information, bikɔs wi de yɛri pipul dɛn de se, "Oh, it's all about politics and politics." If i naw bikɔs ɔf dis, i kam se na pɔlitiks, pipul dɛn de du dis fɔ dɛn yon selfish rizin. Yu no, dat go afɛkt di polis dɛn credibility. So di polis dɛn fɔ dɔn mek shɔ bifo dɛn put se wanted, bifo yu de put sɔmbɔdi se wanted, mek shɔ se una du una investigation prɔpa. Khadija, dis drɔg na da kɔntri, i dip. Sidiki. I dip. Yɛs. Yu se di drɔgs na di kɔntri dip, ɛn we yu bigin fɔ tɔk, yu se nɔto di rayt muv di polis mek fɔ go diklia Natasha wanted. Bɔt akɔdin to di polis, wi jɔs dɔn gɛt di ACP on di fon bifo wi gɛt yu so. Dɛn dɔn du dis investigation, dɛn bin gɛt pipul dɛn deployed na dis os fɔ ova 4 mɔnt we dɛn bin de du di investigation. Ɛn akɔdin to am, i nɔ go kam na di pɔblik ɛn tɔk di ɛvidɛns we dɛn gɛt. Na kɔt dɛn go go pruv dan de. But that aside, yu jɔs dɔn mek mɛnshɔn se di wan dɛn we di polis fɔ de rɔn afta fɔ dis drɔg ishu, dɛn nɔ de rɔn afta dɛn. Dis na a strɔng stetmɛnt. Is there anybody you know we de pan drɔgs biznɛs we di polis nɔ kam afta yet, we mek yu fil se na di rɔng pipul dɛn di polis de fɛn fɔ dis drɔgs ishu? Ɛnibɔdi de we yu no, we yu pruv se dis pɔsin rili de dil in drɔgs, bɔt di polis nɔ de kɔnsida dɛn? Yɛs, Khadija, bikɔs if yu, lɛk a se, di tin wetin mi si, lɛk di likes of ivin lɛk di England, we a kɔmɔt, we wi brɔda dɛn frɔm di England de flo wit di drɔg na Sierra Leone. A lot of dɛm, wi biliv se di polis fɔ deploy frɔm di airports, di borders and everything, lɛk di wata ki of itself. So wi biliv se if dɛn du, Khadija, if dɛn du a thorough raid, dɛn rɛdi fɔ wok wit di kɔmyuniti. Di polis nid fɔ liaise wit di kɔmyuniti. Dat na wan. Lɛ mi gi dɛn heads up. Di polis nid fɔ liaise wit di kɔmyuniti. Dat na wan. Dɛn di polis nid fɔ wok wit di drug addicted of themselves. Dat na tu. Dɛn wi go ebul fɔ eradicate ɔ minimize dis drɔg na dis kɔntri. Bɔt if wi nɔ If yusɛf de mek allegations of Sierra Leoneans dɛn we yu biliv se de na di UK we de bring drɔgs na di kɔntri, if yu gɛt inɔf ɛvidɛns, wetin dɔn stɔp yu fɔ wok wit di polis fɔ gɛt dɛn pipul dɛn de na di nɛt? Wɛl, Khadija, Well, you know, it's a chain work, bikɔs sɔmtɛm dɛn go se, yu no, we yu nɔ kech sɔmbɔdi, yu nɔ nid fɔ. Bɔt lɛk we wi de du dis so, wi de gɛt many heads up, like, this is what de apin. Dis na dis de go ɔn. So na dat a de aks. Una dɔn lid di polis to sɔm ɔf dɛn infɔmeshɔn dɛn de we una de gɛt? Bikɔs yu dɔn de aks se di polis fɔ wok wit di kɔmyuniti pipul. If yusɛf na pɔsin we de wok wit di adikts ɛn dɛn de gi yu infɔmeshɔn we yu fil se sɛnsitiv inɔf fɔ lɛ di polis invɔlv, yu dɔn ɛva du dat? Wɛl, a nɔ wok wit di polis yet, bɔt as a se, Sierra Leone is not a country dat dɛn go, lɛ mi se, protɛkt yu, bikɔs aw di kɔntri de, Khadija, yu nɔ no udat yu fɔ trɔst naw when it comes to this drug fighting na Sierra Leone rayt naw. Bikɔs Khadija, lɛ mi tɛl yu aw i de wok. Sɔntɛm yu de bi mi sista ɔ niece or whatsoever, yu de Param, ɛn maybe you might be de wok fɔ di gɔvmɛnt. Dɛn if a go mit yu se, dis na dis de dis, dis na dis de dis, dat a dɔn put mi yon layf at risk. Bɔt Khadija, lɛ mi gi di polis heads up. If dɛn go na wi pej, dɛn si lot of materials dɛn we wi dɔn post. If dɛn sidɔm prɔpa ɛn wach ɛn sidɔm as a polis, biliv mi, dɛn go no aw fɔ fɛt dis batul ɛn aw fɔ fɛt dis wa. Bikɔs wi dɔn put ɛvritin out there. Wetin na dɛn jɔb? Sidɔm ɛn wach. Ɛn we dɛn de wach wi vidio, dɛn fɔ lisin di bakgrɔn prɔpa ɛn lisin wetin de apin na di bakgrɔn, ɛn dɛn si, ɛn dɛn dɛn go no. Bɔt Khadija, dis fɛt, i big. Di polis dɛn nid fɔ go afta sɔm pipul dɛn na da kɔntri de we dɛn nɔ de go afta. There's a lot of pipul dɛn. Luk, wi de si pipul, ɛvribɔdi naw want fɔ go. Ɛvribɔdi want fɔ du drɔg biznɛs, Khadija. Khadija, as a se, wetin mi si wit mi yay na Sierra Leone, it's really, really sad and i bad for the image of the country. Lot of ɛvribɔdi, Khadija, wetin a de se so, dɛn want fɔ bi drug dealers. Dis, a aks sɔmbɔdi we a de Sierra Leone, we dis gay dɛn de day, a luk dɛn na dɛn fes, se, aw una fil we una si una brɔda dɛn de day? Na dɛn fes o, dɛn pas mi. Dɛn se, "O yɛ, wi de fala yu. Wi no wetin yu de du. De keep up the good job, babe." Afta dɛn dɔn go distribute di drɔg. Bɔt egen, few minutes, a si whatsoever dɛn kam pas. I was like, what is really going on in Sierra Leone? What is really going on in Sierra Leone, Khadija? Di wan dɛn, it's a word talking. Di wan dɛn we wi tink se dɛn fɔ protɛkt wi, dɛn nɔ de protɛkt wi. Lɛ mi tɛl yu aw i wok. Di wan dɛn we wi fil se dɛn fɔ gayd wi, dɛn nɔ de gayd wi, Khadija. Di wan dɛn we yu fil se, oke, lɛk yu di fada of the house, we a fil se na yu fɔ gayd yu pikin dɛn, bɔt na yu de mislid yu pikin dɛn. Yu fɔ se yu pikin nɔ fɔ it bɔku fud, na yu de gi yu pikin dɛn di fud fɔ it. Na Creole a de tɔk, Khadija. So in Sierra Leone right now, it's totally, entirely, it's confusing. So, it's really bad. Sidiki, yu dɔn bi wan ɔf di lidin vɔys dɛn we kam fɔ advoket fɔ dis patikyula drɔgs we wi de diskɔs. Yu tink se di polis dɔn bi silɛktiv in dɛn invɛstigeshɔn ɛn ɔlso di we aw dɛn de go abawt fɔ bring pipul dɛn to buk? Wɛl, Khadija, wi dɔn si, lɛk, sɔmtɛm a post lot of videos we dɛn dɔn kech lot of pipul, ɛn few minutes wi si dɛn, dɛn lɛf dɛn. As a se, di polis, dɛn nid fɔ du dɛn jɔb. Lɛ dɛn fɔgɛt abawt dis pɔlitiks biznɛs na wi kɔntri. If wi kik awt pɔlitiks, wi go gɛt a bɛtɛ kɔntri, Khadija. Bɔt if wi fokɔs ɔn dis pɔlitiks, wi kɔntri go kɔntinyu fɔ damej, Khadija. Bikɔs wetin a de si is all about politics. Di both political party, as a se di las tɛm, yu gɛt pipul we de tray. Yɛs, di gɔvmɛnt de tray. Wi gɛt pipul we de tray. Bɔt dis tu pɔlitikal pati, yu gɛt pipul dɛn de, di both SLPP ɛn di APC. Yu gɛt pipul dɛn de we de distrɔy di yut dɛn. Ɛn i de damej di gɔvmɛnt ɛn sɔm ɔf di pipul dɛn na dis both pɔlitikal pati. Yu gɛt di bad sid dɛn we de damej di yut dɛn, we dɛn fil se dɛn de du dis, dɛn de du dis fɔ dɛn yon gen. And it's sad, Khadija, wetin de go ɔn na wi kɔntri, Mama Sierra Leone. If i dɛn nɔ stɔp, if i dɛn nɔ stɔp, na dis mek a se di polis nid fɔ du dɛn jɔb. Nɔto fɔ go afta satin pipul, go afta dis. Di polis nid fɔ du dɛn jɔb prɔpali. If dɛn rɛdi fɔ wok wit di kɔmyuniti ɛn wok wit di adikt, biliv mi, dis kush, wi go minimayz am. I nɔ go dɔn, bɔt wi go minimayz am ɛn i go ɛnd. Ɛn dɛn, if dis tin gɛt fɔ ɛnd, Khadija, if wi nɔ ɛnd am naw, biliv mi, i gɛt fɔ damej Sierra Leone. I gɛt fɔ damej Sierra Leone. Wi dɔn de si big nem dɛn na di ɛntatenmɛnt indɔstri we dɛn arɛst, ivin na ɔda kɔntri dɛn, like the likes of Alonzo ɛn ɔda wan dɛn. Naw wi dɔn yɛri nem lɛk Natasha Beckley, allegedly by di polis se in os we na in gɛt am, dɛn de yuz am fɔ manufakchɔ drɔgs. Yu tink se dis na an ifɛkt on the entertainment industry? Bikɔs yusɛf na wan pɔsin we de na dis patikyula indɔstri, ɛn ɔl finga de pɔynt at una as ɛntatena dɛn se una de briŋ dis patikyula kush kam na di kɔntri. Khadija, a mɛmba a few weeks ago, few months, we a bin de Kabala, a si dis byutiful ledi, byutiful ledi na klɔb, byutiful. We a aks am se, udat put yu pan drɔg? I kɔl a myuzik prodyusa na Sierra Leone, but I can never again call. I tɛl mi se, i sho mi pikchɔ dɛn ɔf ɛntatena dɛn we i dɔn snap wit, we i dɔn les wit, we dɛn de pan dis drɔg. Wetin dɛn de du? Dɛn de gi di pikin dɛn shisha. I sho mi vidio klip dɛn we sɔmtɛm a si sɔm pipul dɛn de brag abawt sɔm myuzishan dɛn, a shek mi ed. We i pɔynt satin pɔsin se dis pan dis vidio, i adikt to drɔg rayt naw. I de na rihab. Dɛn de slip wit am fɔ 5,000, 10,000 fɔ go tek rihab. Fayn, byutiful ledi wit a fayn shep. Fayn shep. I se di indɔstri, ɛvri wan ɔf dɛn, dɛn de pan dis. If yu wach aw dis gay dɛn, dɛn jɔs de liv dɛn layf. Yu no, oke, let's say the fact, Khadija, and keep quiet. Dɛn de kritisayz gɔvmɛnt, pul myuzik fɔ gɔvmɛnt, bɔt nɔ wan de pul sɔlid myuzik fɔ agens kush. Dɛn nɔ wan de pul myuzik agens kush. Naw wi de yɛri se dɛn fɔ gi dɛn mɔni fɔ lɛ dɛn siŋ fɔ kush. This is why I say, if di gɔvmɛnt gɛt bɔku mɔni, lɛ dɛn go gi dɛn. Bikɔs yu nɔ de go gi drɔg dila. Bikɔs way? Dɛn dɔn bigin akyuz dɛn fɔ drɔg dila. So na in mek ubak de kɔl dɛn. Bikɔs luk the likes of Alonzo. If i naw, bikɔs di wan dɛn we dɛn kɔl, na dɛn wi de kɔl. The likes of Alonzo, ɛn naw dɛn se Natasha. So naw, if dɛn bin siriɔs fɔ fɛt agens dis drɔg, dɛnsɛf sɛf fɔ go na studio ɛn Ɛlo, Sidiki? Dɛn kip kwayɛt. Yɛs. Ɛlo, Khadija. Yɛs. Go ahead. So dɛn kip kwayɛt. Dɛn totally, entirely kip kwayɛt wetin de apin to wi kɔntri bikɔs ɔf dɛn yon sɛlfish rizin. Wetin dɛn fɔ bin dɔn du, dɛn fɔ bin dɔn kam ɔn bɔd. Wi no di ɛntatena dɛn, if dɛn bin want fɔ sɔpɔt. Bɔt yu nɔ go se, yu nɔ de go se yu de pan di tin de, yu de go se, oke, a gɛt wan vidio we a post, Khadija. Mek a tɛl yu naw. We dis pɔsin o, de du di tin, de sɛl di tin. But when I was there with the youth minister, we wi go du dis, I was like, di pɔsin bak de go se, i gɛt di wɔd, bikɔs a nɔ go tɔk di wɔd, di vidio dɔn go vayral. Lɛ nɔ go se na dis. Di pɔsin de tɔk di wɔd se, o, na dis, if dis, if de dis. I was like, when I watch the video, sometimes when a kam, a laf. Sidiki, a aks yu di kwɛstyɔn abawt aw dis patikyula kampen we yu dɔn de lid for many years now, yu dɔn de sɔpɔt di viktim dɛn. Ɛn ɔlso egen, na di ɔda an, wi dɔn de si pipul dɛn we bilɔng na di ɛntatenmɛnt indɔstri. Finga de pɔynt at dɛn, dɛn de arɛst dɛn, ivin na neborin kɔntri. Ɛn naw di letɛst wan we polis de alɛj ɛn ivin put Natasha on a wanted list. So if una na di entertainment industry we dɔn de lid several campaigns, wi dɔn de si una de kam togɛda as an industry fɔ pul sɔng dɛn, ɛdyuket pipul dɛn on non-violence. Bɔt wɛn i kam to di Kush, na una allegation de on se na una de bring dis patikyula substance na di kɔntri. This is why a se Salone industry dɔn mɛs ɔp. I gɛt fɔ bi ad, da industry dɔn, i gɛt fɔ bi ad fɔ mek dɛn bil am, bikɔs if yu wach, di gɔvmɛnt sɛf nɔ wan ivin wan put mɔni pan dɛn, nɔ wan sɔpɔt dɛn because it's messed up already. It's messed up because everyone no se dɛn gɛt dɛn an de de. So, bɔt aw? As dɛn se, one fish don't spoil the whole fish. Again, go back to the police. Di polis nid fɔ du their jobs. Dɛn gɛt, a biliv se dɛn gɛt MIB ɔ FBI among the police, which dɛn go ebul fɔ wok. Bikɔs, Khadija, I'm not employed by the government. If I was employed by the government, Khadija, let me tell you this. If I was employed by the government, dɛn gi mi 6 months ɔ 1 year, a de finish Kush insay Sierra Leone. Bɔt Sidiki, lɛ mi tɛl di gɔvmɛnt dis naw. No, Khadija, ol ɔn, no, Khadija, wet. If I was employed ɔ di gɔvmɛnt ɛmplɔy mi, a de finish dis Kush bikɔs a no a de finish dis Kush, dis so-called Kush insay 6 mɔnt ɔ 1 ia, ɛvritin de go. Sidiki. Bɔt a nɔ. Yɛs. If yu de fɛt a genuine cause, yu nid fɔ lɛ gɔvmɛnt ɛmplɔy yu, fɔ lɛ yu gi infɔmeshɔn lɛk to polis, fɔ lɛ dɛn du dɛn wok we yu so biliv se dɛn nɔ dɔn de du. Yu nid fɔ lɛ polis, lɛ di gɔvmɛnt gi yu a jɔb fɔ lɛ Kush dɔn. When the institute is corrupt, you are not working for that corrupt institute. You have to be careful. If a bin de insay da sem kɔrɔpt institute, a fɔ fiks am. Bɔt yu wan cannot fix am. Ivin if yu gɛt an appointment tide, yu go nid fɔ wok wit couple of ɔda pipul fɔ gɛt di jɔb dɔn. At this point, Sidiki, based on ɔl wetin yu dɔn se dis mɔnin na di breakfast show, are you willing and ready fɔ wok wit di polis if dɛn nid yu fɔ lid dɛn to certain investigations we dɛn de du on Kush? Khadija, mi protɛkshɔn mata, dat na wan. Ɛn mi famili ɛn ɔl di pipul dɛn. Ɛn egen, Khadija, lɛ a tɛl yu, as na in mek a de tɛl yu se, if, yɛs, wi de pan fɛt am, bɔt wi gɛt di we we wi de fɛt am, wi de ɛp di gɔvmɛnt. As a se, di gɔvmɛnt de pan tray, dɛn de tray. Bɔt wɛn yu de tray, yu gɛt ɔda pipul dɛn we de distrakt yu, dɛn de tray fɔ pwɛl yu nem. So it's hard for the government. So if di gɔvmɛnt put wi insay de, Khadija, a gɛt mitin, dɛn se, oke, House of Happiness, wi dɔn kam wit yu se fɔ wok wit di gɔvmɛnt, fɔgɛt bɔt dis. Lɛ wi wok ɛn fɛt wit dis. Bɔt lɛk yu se, biliv mi naw, a no se dɛn de yɛri. Nɔ, Khadija, wet. Lɛk yu se, Sidiki, di las tɛm bak, wi bin gɛt yu on di fon we wi bin gɛt di Drugs Enforcement Agency na di studio. Dɛn se dɛn dɔn de rich awt to yu, bɔt yu nɔ ɛva sho ɔp. Yu dɔn rez kɔnsan egen abawt yu sikyɔriti, bɔt yu na di sem pɔsin egen we de aks se gɔvmɛnt fɔ gi yu apɔyntmɛnt, lɛ yu ebul fɔ fɛt agens Kush. If yu nɔ gɛt di apɔyntmɛnt, does that mean ɔl wetin yu dɔn de mek claims na jɔs ɔdinari claims we yu nɔ gɛt pruf ɔf? Bikɔs if yu gɛt pruf, there is nothing wrong if yu nɔ de na di kɔntri sɛf, fɔ gi polis satin ɛvidɛns dɛn we yu biliv se na tin we go ɛp am de fɛt agens Kush. Yu nɔ nid fɔ diskloz yu lokeshɔn ɔ usay yu de fɔ gi infɔmeshɔn to di polis fɔ ɛp fɛt Kush. Oke, Khadija, dɛn kɔl dis tin na Western world whistleblower we dɛn de protɛkt dɛn. Dɛn well protected. Well protected. 100% protected. Sierra Leone, yu go bi protɛkt by di polis. We, it's a word talking. When you don't know. Na wɔd tɔkin o, a nɔ akyuz ɔf ɛniwan. Na jɔs an ɛgzampul. We yu nɔ no if da sem pɔsin we yu de go tɔk to de du di sem tin. Wach o. So yu dɔn si, we yu nɔ no if da sem pɔsin we de du di tin, na in yu de go tɔk to, i gɛt bɔbɔ dɛn. Khadija. Dɛn a nɔ protɛkt. So, bɔt if a de insay di sem tin as wi se, Khadija, if wi, as a se, A dɔn de na di strit. A dɔn si i de wok. Ɛn yu gɛt lot of, let me tell you again, wi gɛt lot of polis dɛm naw ɛn ɛks-militri dɛm we dɛn dismiss, we dis guys dɛm tu, dɛn no ɛvritin, Khadija. So these are the same people. Bɔt afta di we wi go tɔk, di polis dɛn want, a gɛt Mr. Naman in nɔmba, Mr. Dugba in nɔmba, wi go tɔk. These are the same people. Bring dɛm kam togɛda, wok wit dɛm, dɛn se, this is how wi gɛt fɔ du. Because let me tell you, Khadija, even the drug dealers, dɛnsɛf dɔn rɛdi. Sɔm ɔf dɛm dɔn rɛdi se fɔ fɛt dis. So na in mek a se di gɔvmɛnt rɛdi fɔ spɛn, because all is money, dɛn gɛt fɔ ɛmplɔy dis pipul dɛm. So, Sidiki, at this stage, if gɔvmɛnt gi yu apɔyntmɛnt fɔ fɛt drɔgs, wetin difrɛntli yu de kam wit as strategy fɔ fɛt am? We, bikɔs akɔdin to wetin yu dɔn se, if dɛn gi yu apɔyntmɛnt, yu go ebul fɔ du di wok fɔ lɛ drɔg, di issue of kush be a thing of the past na Salon. Wetin difrɛntli yu want fɔ du we di institutions dɛm, we na di state institutions dɛm currently nɔ du yet? Wɛl, Khadija, oke, mek a tɛl yu sɔntin. Egen, yu go win a batul we yu de na di front line. Dat na wan fɔs. Yu gɛt fɔ win a batul we yu de na front line, ɛn a nɔ de na di front line, so a gɛt fɔ win di batul. So if gɔvmɛnt ɛmplɔy mi, as a se, wi gɛt di pipul dɛm, di strategy we mi de kam wit. Let me give them now the police. Let me give them heads up. The same drug dealers, the same addicts dɛm, we dɛn de tek di kush, na dɛm mi de bring kam, bikɔs as a se, well-trained ɛks-sojaman dɛm we dɔn de na di front ami fɔ 20 years, 15 years, dɛn dismiss dɛm. Polis, OSD dɛm, these guys, dɛn no ɛvritin. These are the people wi de bring kam. Few, a mɛmba a bin go State House we a go wit wan ɛks-polis fɔ lɛ dɛn go tek am. Dat di polis dɛn headquarter na State House. A tink yɛs, na de State House. Sidiki. So, hello, yu de gɛt mi? Yɛs. So yɛs, hold on. So a go de. So we a go de, fɔ lɛ dɛn tek dis guy. Bɔt we di guy tɔk, i se, wi rɛdi fɔ fɛt dis. So if wi de na front line, dɛn wi gɛt dis tayp ɔf pipul dɛm. Dis guys dɛn rɛdi fɔ gi dɛn layf to dis kɔntri bikɔs dɛn dɔn du am bifo. Ɔrayt. Biliv mi, i de dɔn, Khadija. Ɔrayt, thank you. Thank you very much, Sidiki, we yu tɔk to wi dis mɔnin. Sidiki Kamara, in na di CEO and founder fɔ House of Happiness, ɛn na wan ɔf di pipul dɛm we dɔn de champion di advocacy on aw dɛn fɔ ɛnd drɔgs, especially kush. Wɛl, i bin de gi in yon perspective on di muv we polis dɔn tek naw. As of yesterday, di polis put a wanted list fɔ wan entertainer, Natasha Beckley, ɛn yu dɔn yɛri earlier frɔm di polis spokesperson, we na ACP Braimah Kamara. I dɔn tek wi tru aw dɛn identify a particular os. I se dɛn deploy dɛn ɔfisa dɛn de fɔ about 4 months, ɛn dɛn gɛt evidence dɛm fɔ sho se na Madam Natasha Beckley na in gɛt dis particular os. So di polis dɛn ɛnkɔrej am fɔ ripɔt to dɛm so dat i go ɛp wit di investigation. Wɛl, wi go kɔntinyu fɔ fala closely dis particular issue, ɛn wi go tray fɔ bring kam to una di latest developments dɛm we de apin as di polis stil de kɔntinyu di investigation. Bɔt akɔdin to vidio dɛm we Madam Natasha Beckley dɔn put na in official handles dɛm na Facebook, in biliv se i inosɛnt, i nɔ de ɔn di rɔn, i se i de na in os, ɛn i biliv se na bikɔs ɔf pɔlitiks in opponents dɛm de kam arawnd am. Wi de tray fɔ rich Natasha, bɔt wi nɔ ebul fɔ gɛt am yet. Bɔt ɛnitɛm wi ebul gɛt Natasha, wi go kam wit am fɔ lɛ wisɛf gɛt in yon side of the story. Wɛl, na di Breakfast Show go lɛf yu fɔ tide. Many thanks to yu we dɔn jɔyn wi dis mɔnin, yu we dɔn sɛn yu text message, ɛn sɛf yu we dɔn put yu opinion out there. Wi si ɔl una messages dɛm. Many thanks we una jɔyn wi. Kɔntinyu fɔ wach Liberty TV throughout the day as wi gɛt very interesting content dɛm we wi de prodyus fɔ una. Many thanks to the production team, Musa Sao Koma and Samuel Thomas. Na dɛn sɔpɔt di production team fɔ lɛ dis edition of the Breakfast Show kam to yu dis mɔnin. Mi na Khadija Bangura, de se have a good day. Ɔlrayt, ɛn til wi mit egen, Mabel Kabba de se stay tuned, stay glued to Liberty TV as wi go de go na updates on difrɛn issues dɛn we de apin na difrɛn pat na di kɔntri. Until we meet again, get a good day and goodbye. Mi na Yvonne Aki-Sawyerr, Mayor of Freetown, ɛn a wan rɔb mɔt lili bit bɔt dis proposed plan fɔ divayd Freetown into tri cities. Di rizin we gɔvmɛnt gi, dɛn se na bikɔs ɔf divɛlɔpmɛnt. Dɛn se na bikɔs ɔf improving service delivery. I can tell you up front, ɛni siti we de, usay wi nɔ de plan di yus ɔf land, yu nɔ gɛt land use planning, usay bildin pamit dɛn nɔ effective, i go min to se access go bi a prɔblɛm. Ɛn usay access na a prɔblɛm, yu go gɛt chalenj wit disaster, yu go gɛt chalenj wit emergency access, yu go gɛt chalenj wit sanitation. Ɛn lɛ wi wach fɔ wisɛf di rialiti ɔf wetin 45% ɔf wi siti akchuali fiba. Mi tri granpikin dɛn wit mi pikin in wɛf in mama, dɛn ɔl na dɛn day na dis wata crisis bikɔs pipul dɛn blɔk di ples. We di wata kam, i jɔs kam flɔsh di os. Dɛn fɔ day. Pipul jɔs de bil ɔlsay. So ivin dis kɔmyuniti we a de so, ples dɛn we na access rod we vehicle fɔ kam. As una si we de kam insay so, ya na bin access rod. If incident apin naw, vehicle wan kam insay, ambulance wan kam insay na dis kɔmyuniti fɔ kam kɔlɛkt, lɛ wi jɔs se emergency. Aw una fil se da ambulance go kam insay? Dɛn go pas dɛn tot am kam go na di men layn. Yu si usay Atimap ya, motoka nɔ de kam ya, bayk nɔ de kam ya. Fɔ se bambay bayk de kam ya. Wi traysikul dɛn sɛf, dis klin Salon biznɛs, fɔ kam insay se i go ɛnta, pas wi de tek di dɔti dɛn go tro am na wata say. Dɛn dɔn bil, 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 bil na di ples. Yu si, dɛn dɔti dɛn naw we di kɔmyuniti pipul dɛn de pul frɔnt dɛn do we dɛn si smɔl ren, we dɛn de trowe na dɛn drainage ya, na dɛn de wash na di strit we wi kin si. Yu no, a fil am wan tɛm we ren kam bay Kissy Road we a de pas, ren kam, a si a huge dɔti na midul di strit. Yu no, we bikɔs ɔf pipul dɔn gɛt da ideology ɛn da mindset de se we ren kam, dɛn garbage dɛn we fɔ go tru am na gɔta, lɛ wata was am. Dɛn fɔgɛt se na di siti dɛn de dɔti. Yu no, a fil am fɔ di kansul pipul dɛn on dat de bikɔs dɛn bin dɔn wok da mɔnin de. Dɛn we ren kam, dɛn kam bak, dɛn kam swip. Ɔl dis na bikɔs ɔf planning nɔ de. Ɔlman de du boto bata, boto bata. Traysikul de kam insay fɔ gɛda, gɛda, gɛda di dɔti dɛn fɔ kɛr am go na do. Sɔm pipul dɛn nɔ gɛt choice, so i go gi dɛn klin Salon, gi klin Salon bɔbɔ, i go lɛf na pipul dɛn domɔt dɛn. Bikɔs dɛn dɔn se Freetown City Council, only solely, dɛn fil se na kansul de du rod, dɛn fil se na kansul de gi bildin pamit, lɛ pipul dɛn bil na rod, lɛ pipul dɛn blɔk usay na access rod we motoka fɔ pas ɔ traysikul fɔ kam insay, fɔ kɔlɛkt pipul dɛn dɔti. Nɔto mayor de in chaj of giving building permit. Nɔto mayor de in chaj of making road. Wi gɛt di SLRSA, wi gɛt di Ministry of Lands, we na dɛn de in chaj of issue those things to pipul we, yu no, de du dɛn tin dɛn de. If law and order nɔ de, ɔlman de go du nɔmɔ wetin i want. Usay Salon de go? Freetown City Council nɔ gi ɔp. Wi stil de muv fɔwad wit wi nyu sanitation bylaw, ɛn wi rili de ɛkspɛkt fɔ si continued improvements bikɔs wi dɔn de mek improvements. Dividing the city, di situation go wɔs bikɔs di lili mɔni we fɔ go towards service delivery go naw go fɔ rɔn di operating cost of two additional councils. So lɛ wi nɔ fiks di rɔng prɔblɛm. Di prɔblɛm we wi nid fɔ fiks na di prɔblɛm of service delivery. Dividing Freetown nɔ gɛt fɔ fiks da wan de. Tɛm dɛn lɛk dis we pɔlitiks de shep wi fyuchɔ, career de difayn wi path dɛn, ɛn di ikɔnɔmi de tɔch ɛvribɔdi in layf. Big thank you to Wan program we de aks di ad kwɛstyɔn dɛn ɛn semweso bring di ansa dɛn klos to yu, face to face with the movers and shakers, di vɔys dɛn we mata, di ishu dɛn we kawnt. Wan tɛm pan wik, wan big nem, wan big ishu. One on One on Liberty Online TV. Ɛvri Frayde, 8 to 9 p.m. with Khadija Bangura. One on One, only on Liberty Online TV. watching Liberty Breakfast Show on Liberty Online TV.